Bel-Air, ya. Bel-Air a zo, a zo penaos lec'hioù gouestlet da Belenos. Ya, Belenos, doue an tan hag ar gouloù. Ah, an tan hag ar gouloù, ya. Hag an ilizoù giz Plouenan, Plouvorn, Plougar, Gwikourvest, tout ar re-se, Plougouloum a zo ivez, tout ar re-se a zo bet savet war ur belec'h. Ya, hag ez eus taos straed ar Beler e-kichen. Hein? Kichen pe kroaz ar Beler. Ah, ya, peogwir ar gristenien pa int deuet deus bro Gembre o deus savet o ilizoù war un tamm dosenn quoi. Uhel a-walc'h, hep dour. An dour a zo tav d'an traoñ, hein. E lec'h ma 'z eus ur chapel Intron Varia bennak. Ha tav ez eus daou lec'h. Ul lec'h sec'h e lec'h mañ iliz an iliz farrez hag goude lec'h gant dour d'an traoñ. Ha Kereloun a zo... Kereloun a zo d'an traoñ gant dour. Hag feunteun Kereloun a zo ar feunt an iliz kentañ. Ya, zo war... Ya. An iliz a zo d'an nec'h. Plougoulm a zo Prad Koulm d'an traoñ hag an iliz war an dosenn, war ar belec'h, hag ez eus ur straed belec'h ivez. Gwitevede a zo memes tra, hein. Gwitevede. Chapel Kereloun zo bet bereat. Ya. En a-raok. Ya. Penaos Gwitevede ha Berven, hein. E Gwitevede n'eus ket dour, e Berven ez eus dour. Gwikar ha Bodilis neuze. A-wechoù e ranker mont pelloc'h, hein. Gwikar d'an nec'h ha Bodilis d'an traoñ. Ha tav ez eus daou lec'h e mod-se. Setu Farsus.